mejuah-juah. Salam sehat, salam tangguh Moria. Bas minggu enda, banci denga kita makeken waktu ras kesempaten enda, ikut kita muat bagin i bas pelaksanaan PA Morianta. Malem dingen meriah dan tetap bersukacita di dalam Tuhan. Tentuna, sope denga ibenaken kami mereken renungen i bas PA Morianta i bas minggu enda, mari lebe kita mindo gegeh man Dibata, ras kita ertoto. Isembah ipuji kami ras ikataken kami bujur man bandu, Tuhan. Kekelengenndu si mbelin simpar ngarak-ngarak kegeluhen kami. E maka i bas minggu enda seh ka paksana, Bapa. Lako banci isempatken kami, ipakeken kami ras isediaken kami waktu ras kegeluhen kami, gelah banci i bas kami ikut muat bagin i bas pelaksanaan PA Moria minggu enda, nambahi semangat, mereken kiniteken ras pengarapen tole man kami kerina anak-anakndu. Bahan maka Kata Dibata si jadi oraten i bas PA Moria enda, enda tuhuna ningetken kami, negu kami, mengarahken kegeluhen kami gelah reh payona i adep-adepenndu. Pakeken Kam serayanndu si meteruk enda, Tuhan, rikutken bekas pemasu-masunndu, nandangi kerina alat-alat si pakeken kami i bas kami ikut i bas PA Moria enda, gelah kerina erlayas kegeluhen kami i bas kami ngikuti PA Moria i bas ingan kami sekalak-sekalak. Endam pengarapen dingen pertoton kami man bandu, i bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amen. Senina Moria, Kata Dibata sebagai renungenta i bas minggu enda, mari sibuka Kitab Jeremia pasal 8, ibenaken ayat 4 seh ku bas ayat 10, iogeken kami kata enda man banta kerina, bagenda nina, dosa dingen pengukumen. Isuruh Tuhan aku melasken kata enda kempak bangsana. Adi guling sekalak jelma, lanai kin ia keke mulihi? Adi sekalak jelma papak, lanai kin ia mulihken? Dage engkai maka bangsaku, kenca ia erkusur nadingken aku, lanai mulihken? Leket ukurndu kempak gana-ganandu, e maka la atendu mulihken man bangku. Megermet kubegiken, tapi la kam ngerana kerna si bujur. Sekalak pe la kam lit erkadiola kerna kejahatenndu. Ise pe kam la lit nungkun, kesalahen kai kin si enggo kubahan? Sekalak-sekalak ndalani dalanna desken kuda kiam ku peperangen. Perik ondan pe ietehna katawari paksana mulih. Nderapati ras kalimpines tehna katawari paksana miser. Tapi, o kam bangsaku, la ietehndu undang-undang Tuhan. Uga banci maka nindu kam pentar, dingen ietehndu undang-undangku? Nehenlah, undang-undang enggo iganti kalak si beluh nuratken undang-undang. Kalak pentar si lit i bas kam enggo juru, sengget dingen kena siding. Enggo itulakna katangku. Kepentaren si kuga kin kepentaren e genduari? Dage kubereken me ndeharana man kalak si mbaru reh, erkiteken kerina kalak subuk i bas si kitikna nari terus ku si mbelinna, kerina ncari arah dalan si la bujur. Sebab subuk imam-imam, bage pe nabi-nabi kerina nipu bangsa e. Cibarendam Kata Dibata sebagai renungenta i bas PA Morianta i bas minggu enda. Sebagai tema si ipeseh man banta emkapen, tetaplah i bas dalan Tuhan. Salam tangguh Moria Cisalak. Salam tangguh man kerina Moria GBKP i japa pe kam ringan. I bas minggu enda, i bas kita ngikuti PA Morianta, sada hal ibabai kita ningetken ngenen ras mengevaluasi dirita i adep-adepen Tuhan. Uga nge kita, kesiapenta, ketutusenta, bahkan kesetianta i bas kita erdalan ngikutken ajaren-ajaren Dibata i bas kegeluhenta? Tentu penungkunen enda, setiap pribadi pasti akan kita memberikan jawaban yang berbeda. Lit deba kita tetap enda tutus i bas ndalanken ras ngikutken Tuhan amin pe melala perbeben. Lit deba kita enda tutus ngikutken ras tetap erdalan i bas pimpinen Tuhan ketika hal-hal yang kita nikmati dan yang terjadi dalam kehidupan kita. Bagi sura-suranta kerina ras si debanna. Melala erbagena. Tapi kai pe si terjadi, ula kita lupa. Sepintar-pintar kita berbicara akan kuasa Tuhan, Tuhan mengetahui sampai ke hati kita yang paling dalam. Uga ukurta, uga pusuhta si mbages, tetap setia, tetap enda erpengendes, erikutken uga enda kita erkiniteken man Dibata. Uga kita enda nggit ipimpin ras iarak-arak Tuhan kegeluhenta, Tuhan mengerti akan keberadaan kita. Jadi la tertutupi kerina perbahanen si lepak e i adep-adepen Tuhan. Tuhan mengerti akan bahasa tubuh kita. Tuhan mengerti akan bahasa-bahasa gerak-gerikta kerinana si nuduhken uga ketutusen ateta i bas ndalanken kegeluhenta i bas dalan Tuhan. E maka i bas paksa enda, terdauhen tentu kita melihat senina Moria si ikelengi kami i bas Tuhan. Uga kin enda cara Tuhan mendidik ras menggiring kita? Arah ja kin Tuhan enda ningetken kita i bas kelepakenta? Sada hal si mungkin jadi perenungen man banta, emkapen i bas kitab Jeremia pasal 8, ibenaken ayat 4 seh ku bas ayat 10. Kai si ikataken Jeremia i jenda? Nina Tuhan man bangku. Kai si ikataken Tuhan man Jeremia si harus diingatkan kepada bangsanya? Sada hal enggo teridah i lebe-lebe Dibata nina, bahwa di tengah-tengah bangsa Tuhan e lanai lit je kekelengen. Padahal Tuhan e cukup keleng kel atena bangsana. Cukup keleng kel atena kita kerina tinepana. Dengan cara apapun Tuhan menunjukkan kasih setianya untuk keselamatenta i adep-adepen Tuhan. Sempat me akapndu kita nggeluh lanai sikeleng-kelengen. Kai akapndu si terjadi bas kegeluhenta Moria? Kekacauan akan menanti kita. Pintu kehancuran akan terbuka bagi orang yang tidak memiliki kasih. E maka si pertama idah Tuhan je lanai lit kekelengen i bas bangsangku. Selanjutna si idah Dibata je emkapen. Selain lanai lit je kekelengen, biak sisampat-sampaten si harusna enda jadi sada identitas yang jelas di dalam kalak si tek nandangi Dibata, harus jelas teridah. Lanai lit i bas bangsaku e. Lanai lit i bas bangsa Israel e. Sementara manusia tidak bisa hidup tanpa ada orang lain, kehidupan sosial tetap akan mengikat kehidupan bangsa Dibata bage pe kerina manusia. Kita la ngasup nggeluh sisada. Kita butuh orang lain. Kita butuh penampat kalak si deban. Uga hebatna pe kita, kita selalu butuh akan keberadaan orang lain bagi diri kita. Tapi e lanai lit teridah i bas bangsa Tuhan. E makana ikataken Dibata i jenda tole, adi kam nggeluh sisampat-sampaten, nggeluh sitantang-tatangen, adi sinen i bas kitab Galatia, Paulus ngatakensa berarti kita sudah menjalankan undang-undang Tuhan. Bagian kegeluhen sisampat-sampaten adalah bagian undang-undang Tuhan yang harus kita jalankan. Adi e lanai teridah i bas kegeluhenta, berarti kita tidak berjalan dalam undang-undang Tuhan itu sendiri. E maka si peteluken nina, i jenda emkapen satu hal yang dibenci Tuhan adalah bangsa enda enggo nggeluh erbana-bana. Berarti kebersamaan dan kepedulian, kepekaan, kinirsadan e betul-betul sudah hilang dari mereka. Egois muncul. Adi egois muncul berarti lanai je teridah kinirsadan, lanai lit teridah je sepenggejapen i tengah-tengah perpulungen ni Tuhan. Enda kerina biak-biak si ilakoken bangsa Dibata, seh maka enda i bas ia ersembah man Dibata pe lanai diatena, seh maka bangsa enda enggo nundalken Dibata janah ia nembah man gana-gana. berarti yang mereka lakukan di situ adalah bukan lagi berjalan dalam koridor pimpinen Tuhan. Undang-undang Dibata enggo ndauh bas ia nari kerina. Ia enggo nggeluh rikutken uga ajaren i bas ia ngikutken bahkan nembah gana-gana ndai. Berarti di sini sudah terjadi kontradiksi ras ajaren Dibata si iberekenNa man banta. Enggo enda lanai sendalinen ras kai enda si iajarken Dibata man bangsaNa. E maka i bas paksa enda me, tentuna si idah i jenda, si paling mendukakan hati Tuhan adalah sadar bangsa e bahwa ia enggo sirang ras Dibata. Tapi lanai diatena mulihken ndahi Tuhan. Ini adalah sangat mengecewakan Tuhan. Eteh bangsa enda nge ia enggo papak, tapi i bas kepapakenna e lanai lit sura-sura nggit mulihken ndahi Dibata. La kin kapndu enggo seh kal parahna salah e? Lang melala nge kalak salah, senina Moria, tapi ada kalanya kita mau bertobat dingen jera reh ndahi Tuhan. Tuhan selalu menantikan pertobaten ras pe perubahan dari yang tidak baik berubah menjadi baik. Tapi ternyata bangsa enda enggo pe itehna ia salah, sada pe la lit enda ersuruh ukurna lako banci kembali ke jalan Tuhan. E maka nina Dibata, "Enda kerina ilakokenndu erkiteken leket ukurndu kempak gana-gana. E maka la diatendu mulihken nari man bangKu. Kerina kegeluhenndu sudah dikendalikan oleh ilah-ilah si isembahndu e me gana-gana. Lanai ikendaliken oleh kuasa Dibata erkiteken kam memang betul-betul enggo nilah i bas dalan Tuhan." Bagenda me gambaren kalak si nilah i bas dalan Tuhan ndai. Keinginan untuk datang kepada Tuhan pun tidak ada lagi memiliki kerinduan. La kin kapndu enggo seh kal gersangna iman kalak Israel erpalasken bahanta enda, senina Moria? Tentuna pasti bage. Gersang, tandus, enggo kerah. E maka adi enggo kerah, tentu kai nge enda si terjadi akan kita lihat selanjutnya. Enda me si idah Dibata si terjadi i adep-adepen bangsaNa. Jadi alu bage, adi perbahanen bangsa e lanai enda erdalin i bas pimpinen Tuhan, e maka igambarken Tuhan perik saja lawes ke berbagai penjuru kabang, tapi tehna mulih ku asarna. Tapi bangsa Dibata si igambarken bagi perik ndai, la ia mulih. Tuhan mau agar bangsanya kembali kepada Tuhan. Bagi igambarkenNa perik ondan ndai, perik nderapati ras si debanna, amin pe enda rikutken perkembangan musim dia pergi ke sana kemari, tapi saatnya tiba dia akan kembali ke sarangnya. Tapi bangsa Dibata la kepeken bage si terjadi i bas kegeluhenna. Bangsa enda lanai ingetna ndahi Tuhan, lanai lit sura-surana mulih ku Tuhan si engkelengi kegeluhenna. Seh makana undang-undang Dibata e pe enggo igantikenna salu undang-undang si lanai pas i adep-adepen Dibata. Ia menganggap dirinya pintar, tapi kepeken kinibeluhenna enda labo lit pemetehna i bas nandai Dibata e alu payo. Enda bangsana ndai. Adi bagenda nggambaren kegeluhen bangsa Dibata e, kai ulihna? Adi bangsa enda tidak kembali kepada Tuhan, hukuman pasti akan terbuka menanti kehidupan mereka. La kal kepe ate Dibata e meriah adina anak-anakna ndatken ukumen erkiteken kesalahenna. E maka dengan berbagai cara pakena Jeremia lako banci erberita ningetken kesalahen bangsa enda gelah berbalik kepada Tuhan. Sebab i bas mulih ku Tuhan e, kai enda ulihna? Kalau kita baca di dalam Ulangen 28 ayat 1 ikatakenna, "Adi iikutkenndu undang-undang Dibatandu, dingen alu tutus ipakekenndu kerina perentahNa si ibereken sendah man bandu," la banci lang nina i bas nats enda, "Ijadikenna kam jadi bangsa si mbelinen, belinen asangken bangsa kai pe si lit bas doni enda." Sangat super sekali kita i adep-adepen Tuhan. Sangat eksklusif kita ibahan Tuhan. Bagem adi kita ngikutken undang-undangNa. Tapi ternyata adi la kita ngikutken undang-undangNa, hukuman itu akan menanti kita. Dibata e adil, Perkeleng pe ia, tapi adil perbahanenna nandangi perbahanenta kerina anak-anakna. E maka erpalasken kata enda senina Moria, kai si jadi renungenta i bas kita makeken kata Dibata enda? Minggu enda kita memperingati hari ulang tahun Moria ke-63. I bas kita enggo usianta si enggo enda metua secara organisasi. Kai nge enda dampakna kita ku bas keluarganta, ku bas anak-anakta, i bas lingkungen keluarganta, i bas perpulungen ni Tuhan, i bas masyarakat e? La banci lang arah kinigenggengentak mpertahanken kiniteken si payo, enda jadi sada perayaken. Sebab adi sioge i bas kitab Masmur 119 ayat 105 ikatakenna, "Firman-Mu adalah pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku." Endalah si pakeken kata Dibata ntah pe undang-undang Dibata e si negu-negu kita i bas kegeluhenta. Seh maka i bas ndalani kegeluhen enda, kai pe si man alanken, baik buruknya, suka dan duka, tentuna ngasup kita tetap erdalin i bas dalan Tuhan. Endam ipersingeti arah kata enda. Seh makana, i bas kita enda ngikuti PA Morianta i bas minggu enda, tentuna arah studi kasus lit penungkunen dua nina i jenda, emkapen. Uga nge siakap kerna keluarga Bapa Jurbit enda ndai, ya, tentuna enda arah penungkunen nomor 1 ras nomor 2, adi lit kalak ngelakoken pelanggaran lanai erdalan i bas dalan Tuhan, marilah kita sebagai Moria, dengan sikap hidup yang sudah kita praktekkan, kita berani menegur dengan kasih orang yang keluar dari jalan Tuhan. Tegor alu kekelengen, babai kalak si nilah e, gelah ula ia nilah i bas dalin Dibata. Si peduaken, i bas kita niksiki i bas kegeluhenta, dosa si apai nge si enggo terbiasa siakap ndalankensa, si enggo jadi kebiasaan? Tentuna setiap manusia tidak sama. Tentuna la seri kerinana apai kebiasanta. Jadi, si penting i jenda emkapen bagi bangsa ndai yang diharapkan Tuhan adalah kembali dan mengaku dosa. Kita pe bage. Ula rusur kita enda ngaku dosa tapi la robah. Si arapken Dibata bas kita nari, robahlah i bas si la payo, berusahalah tetap berjalan dalam jalan Tuhan bagi kata temanta. Selamat ulang tahun Moria GBKP ke-63. Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur, Tuhan, bekas pemasu-masuNdu kataNdu enda man kami, gelahna i bas bertambah usia kategorial Moria GBKP, bertambah hikmat, bertambah si mehuli, ertambahna enda perbahanen kami lako banci petandaken Kam. Nggeluh kami i bas doni enda nandangi kalak si deban. Pasu-pasu enda gelah erguna ras erbuah i bas perbahanen kami. I bas Kristus kami ertoto. Amin.